Iamangan A·chik me·chik aro A·chik me·asa ong·a. A·chik gandingko ganon nitobe, silbe, chananbe nika. Adide an·chingara A·chik gandingrangko maina ganjawa? An·ching da·o Reverend Omed W. Mominko niangskana. Ian Reverend Omed W. Momin ong·a. Ua Garorangoni skanggipa Kristianona convert ong·chenggipa ba napolchenggipa ong·a. Ua February 8, 1863 bilsio Dr. Miles Bronsonni jakchi napolatako man·aha. Uni ja·mano April 14, 1867 bilsio Reverendna ordain ka·ako man·aha. Aro uan Raja Simila Baptist Mondolini skanggipa pamong ong·chengaha. Ua skanggipa Garorangni missionary-ba ong·a. Bang·a on·gilanirangko ua an·chingna on·gilaha. Uni ja·mano Ma Suboni B. Sangmako an·ching niangskana. Ma Suboni B. Sangma uan Reverend Omedni jikgipa ong·a. An·ching Merong Jakhep, Merong Jakhep ingipako darangan knaa. Aro da·alona kingkingba uko an·ching ja·rikenga. Ia Reverend Omedni jikgipa Subonian Merong Jakhepko dondilchenggiparangoni saksa me·chikma ong·a. Uni ja·mano an·ching Reverend Ramke W. Mominko niangskana. Ian Reverend Ramke W. Momin ong·a. Ua Reverend Omed W. Mominni gritang ong·a. Uara Kristian ong·na skangomangba jeon bebe ra·achim, uno kingkot bebe ra·gipa ong·achim. Indake uaba mamatang Reverend Omed W. Momin baksa apsan napole Garorangoni napolchenggiparangoni saksa ong·a. Uaba Garorangoni skanggipa missionary saksa ong·a. Ua A·chik a·songo skulrangko kuliaha. Indake ua Turao skul kuligipao skanggipa headmasterni kamkoba ka·chengaha. Ua skulo Isolni nambegipa kattarangkoba skiprakaha. Uko 1872 bilsio Reverend songaha. Da·o Reverend Rangku W. Mominko an·ching niangskagen. Uamang ma·drang jiksesa re·baenga. Reverend Rangku W. Momin uan Omedni grigipa uaba ong·a. Uan A·chikrangni gisepo gittamgipa napolatako man·giparangoni ong·a. Uaba A·chikrangna bang·a on·gilanirangko on·gilaha. Da·o an·ching Ma Salje K. Sangmako nikangskagen. Uanba Saljeke Sangma ong·a. Ua Nisangram mondolini me·chikma saksa ong·a. Uaba merong jakkepko dondilchenggiparangoni saksa ong·a. An·ching da·o Sujaram CH Marak procharokko an·ching nikangskagen. Ian Sujaram procharok ong·a. Ua A·chik a·songni Saliram Ambeng jolni mingsinggipa procharokni kamko ka·gipa ong·a. Ua 1997 bilsirangna skangan Isolni nama kattarangko aganprakaha. Changsao indakgipa obosta ong·aha. Ua Isolni nama kattako aganprakna re·angon uko so·otna gita timsoahachim. Indiba uko so·otna gita man·jaha. Ja·mano Sujaramko gronge je mandean so·otna gita man·achim, una aganaha. Sujaram, mijalo nang·ming re·bagipa manderangara sawasa, mikkango sakgni aro ki·sango sakgni donga, ine mena. Sujaram aganchakaha, bao, darangba dongjade, anga saksan re·baaiaba, ine mena. Ia Isolni kattako aganprakgipa procharok baksa pangnan Isol donga. Aro pilak dakgipa obostaoniko Isol uko naljoke rakkia. Unbaksa darangba re·baja, indiba Isolni sa·grerangsa unbaksa re·chapaha. Uni ja·man an·ching Reverend Gongman W Mominko nikanggen. An·chingo da·alo dal·gipa krima aro uni ning·o donggipa krimarang bang·en gnang. Ia krima ingipakora sawa mancha a·bachengahachim? Serikanirangko nigenchim ong·ode, krima ingipara Reverend Gongman W Mominni dakbadilgipan ong·a, uni idea-an ong·a, ine mena serika. Uni gimin uko founder of krima ineba mingaha. Uni ja·mano an·ching Reverend Tangkan K Sangmako nikangskagen. Reverend Tangkan K Sangma, saksa Isolna ka·sagipa, Isolni kattana okkrigipa, aro gisik matsramgipa ong·a. Ua saksa procharok ong·a, aro missionary-rang baksa kam ka·rimgipaba ong·a. Ua sastroko A·chikkuchi pe·anio dakchakaha. Uan A·chikrangoni America-ona re·angchenggipa mande ong·a. A·chikrangna ua bang·a on·gilanirangkon on·gilaha. An·ching da·o Ma Poebi W Mominko nikangskagen. Ma Poebi W Momin ua saksa A·chik me·chikrangko ra·dona sikgipa me·chik ong·a. Ua bang·a sea jotanirangko, bang·a ki·taprangko seaha, aro indaken bang·a on·gilanirangko ua saksa me·chik ong·genchim ong·oba on·gilaha. Uni ja·mano an·ching Pa Jackson M Marakko nikanggen. Ian Pa Jackson M Marak ong·a. Beben uni gimin dakpile tale apsan nigenchim ong·oba man·ade man·jaha. Indiba an·ching ABDK-ni skanggipa General Secretary ong·chenggipara ia Pa Jackson M Marakan ong·a. Uni ja·mano an·ching Reverend Gilbert K Marakko nikanggen. Reverend Gilbert K. Marak ong·a. Uan Jorhato donggipa Assam Baptist Seminary-o, seminary-ko Eastern Theological College ine mintilchenggiparangoni saksa ong·a. Aro ua uno skigipani kamkoba ka·aha. Ua saksa CBCNEI-o Youth Work aro Audio Visual Department-ni director-ba ong·achim. Uko Bakrapur mondolio ABDK-ni bimunganio Reverend songaha. Ua saksa sastroko an·tangan A·chikkuchi pe·gipaba ong·achim. Ripengrang, uamang an·ching A·chikrangna inditan namgipa on·gilanirangko on·angtokaha. Beben uamang an·ching baksa dongjaha. Indiba uamangna namnamgipa on·gilanirangko an·ching maming dakeba gualna man·chongmotjawa. Uamangoni a·bachenge Isol an·chingna patianirangko on·aha. Aro da·alona, ian dakgipa gadangona an·chingko Isol ra·doaha. Uamangni an·chingna donanganirangara namen gamchatchongmota. Ka·sara ripengrang, an·ching uamangni an·chingna dakmesoke donanganiko gisik ra·at mangmange dongaijana. Indiba an·chingara an·chingni jongdrang nodrangna, jachongrikgiparangna, uamang gita dake maiko nama on·gilanganiko on·gilpaskagen. Namgipa gisik ra·na kragiparangko an·chingba on·gilangpagenma. Hai an·chingba maiba namako dakmesoke, jal·ang chane, budu sringe donanggiparang ong·na. Isol an·ching sakantina patichina, sakantikon mitela. Skang Reverend Tangkon Mangming America a·songchi jahaso re·angmitingo anga an·tangba dongpachim, indiba tusiemina nangrik man·jajok. Indiba